Alexei Voronov Sidelve Vipza l'aéroporta Ismotrel na beskoneknij dos za panoramnimi oknami, Kapi Medlano Stekali Posteklu, Razmiva Oni Vletnoj Polozi, Slovno Samazizn Pitala Skrito Nego Vese, Pto on Poteral, Esen Eskolkolet Nazadego Imaz Vukalove Delovi Novosta Kazdijden, Molodoj Milione, Vladolek Stroitelnoj Imperii, Selovek, Kotorij za dozalet Provratil Malenkou Firmu Vemezdunarodnu Korporasiu, Zurnalisti Nazivali Ego, Stalnim Korolem Nedvaizimosti, Konkuranti Boalis, Zensini Vochizalis, No Sejikas Venutrin Ego Bila Tolko Pustota, Telfons Novas Zavibriroval, Da, Resko Odvetil Alexei Sergevich, Axi Prodolza Upada, Nervno Proiznes Finansovich Director, Esli Zavtra Investorine Polukat za Avleni, Mnepleva, en Esbrozil Vizov, Veposledne Vroma Emu de Gist Vitelno Stalo Pleva Poktin AVC, Dengi Bols ne Prinosili Radosti, Ogromnij Dom Kazalsa Olodnim Musem, Deis Sum Veserinok Razdrazal, Potomukto Kazdijra, Ostava Aodin, en Vespominal Elenu, Zensinu, Kotoruu Kogda Tulubil Bols Sobstevenoj Zizni, I Kotoruu Samunik Tozil, Trigodan Azadonastoala Perednim Veis Paln, Pita Esdorzas Lezi, Tiopa ne Prides Domoj, Alexei Deis ne Podnol Glazo Nutbuka, Umena Peregovori, Uteba Vesegda Peregovori, et Egolos Drozal, Timesakami Zives Rabotoj, Maipokti ne Razgovarivaem, Adelaou et Toradinas, Net, Alexei, Tidelas et Toradiseba, Togda on Razozlailsa, Emu Kazalos, Kto Zena Prosto ne Ponimaet, Kakosh Gruz Lesina Ego Pleka, on Stroilimperiou, Podpaizival Contractina Milioni, Aona Zalovalan Aodino CTVO, Imano Veto Period Radom Poavila Margarita, Moloda a Model S Ideal Noj Venenos Tui Beskoneknim Vochizoniem Veglaza, Onasme Alan Adego Sotkami, Nazivala Ego Geniamini Kogdan Ustrevala Sen, Snakala Alexei Ubesdal Seba, Pto Eto Prosto Lenkei Flirt, Potom Nakal Zaderzivatsa Esnej VCKaz, Aodnas di Photographie Hyposelu Poavilis V Internet, Scandale unique Tozil VC, Elena ne Krikala, ne Bila Posudu, ne Umolala Ostatsa, Ona Prosto Molkas Nala Kolko Polozila Ego Nastol, Kogdani Bud Tipoimes, Pto Poteral, Tios Kazalaona, Etislova Preldovali Ego Dosipor, Pozadku Obavili Neozidano, Alexei Podnolsa, Popravil Dorogoe Paltoina Pravilsa Kasamoletu, Ombil Razdrazen, Ustavsei Izloj Navesmir, Emu Otlos Tolko Odnogo, Setubi Ego Ostavili Vepoko, V Business Classe on salue Oknaïs Razun Adel Nosniki, Samolet Postpano Zapolnol Saludmi, Ptotu Gromkos Meulsa, Deti Begali Poproodu, Stuardesi Privetivo Ulibalis Passaziram, VC Eto Bezilo Ego et Cécilne, on use Sobiral Sa Zakrit Glaza, Kogda Ueslizal Zonakomij Golos, Artem, Maxime, Ostorozne, Netolkait, Serdse Venezapno Ostanovilos, Alexei Medlano Podnol Golovu, Veprood Stoala Elena, Vromaslovno Iselo, Ona Poktin et Izmenila, Teze Temni Volozi, Spokoin VZ Glad, Lenka Apoodka, Tolko Teper V et Elis Poavilos Ktotunovo, Venutrena Asila, Kotoroj Rans Nebilo, No Alexei Smotrel Nenanee, Radom S Elenoj Stoali Deva Malsikal et Pati, Bliznesi, Odinakovi Kurtki, Odinakovi Temni Glaza, Ego Glaza, U Alexei Aperezolo Vegorl, Elena Tozuvi de la Ego, Ina Sekundu et Eliko Poblednelo, Mam, Maimozem Sestu Okna, Radostnos Prozilodin Izmalsikov, Alexei ne Slizal Nisgo Vokrug, on Smotrel na Deteji TV Oval, Kakzemla Uodi Iz Podnog, Etone Vosmozno, Ili Vosmozno, Odin Iz Malsikov Vedrug Fnimatelno Posmotrel na Nego, Mam, Acto Eto, Elena Medlano Odvela VZ Glad, Eto, Starij Zonakomij, Etislova Udarili Silne Posechini, Alexei Podnolsa Sosvu Gomesta, Elena, Onana Pragla, Ne Sejikas, No on use ne Mogo Stanovitsa, Skolko Imlet, Ona Molkala, Pa, Tizina Stala Tazeloj, Itogda Vetoroj Malsik, Neozidano Ulibnulsa, Mam, on Pooz Nanas, U Alexei Azakruzila Golova, Tezeskuli, Tezebrovi, Deis Privikas Legkana Klona Golovu Bila Ego Sobstevenoj, on Pokuv TV Oval, Kak Venutri Veseloma Etsa, Onimoi, Pokti Sepotom Sprozilon, Elena Zakrila Glazana Sekundu, Budto Sobira AS Silami, Tiusel Rans, Sem Auznalao Bermanosti, Etislova Lizili Ego Vosdua, Mirvokrug Isse, Ostalsa Tolko et Egolos, Apitala Teb Pozvoni, Prodolzila Onatio, Notogda Vesa Presa Pisala o Teb I Margarit, Tizil Novoj Ziznu, Apotom Podal Dokumentin à Razvod Sorez Advokatov, Alexei Medlano Opustilsa Obratno Vekrelo, on ne mog Povri, Palette GDE Tuzili Ego Sinova, a Ondeiz ne Zona Lobby Sustvovani,
Peret glazami vespainuli vospominania, kak Elena kogda tumektala odeta, kak vibirala imena, kak ulibala, prooda mimo detski magazinov, aantogda odvekal, ne sejikas, snakala business, bov, samolet nakal devizni povletnoj polos, stuardesi poprosili pasazirov pristegnotsa, artem veselo prizalsa kaoknu, à Maxime Nastorozenos motrelna Alexea, IV est au moment millionné, privixei kontrolirova vese vesvoej zizni, vepervi pokuvteve oval seba absolutno bespomonim, on hotel skazat isakuslov, izvinitsa, sprosi, kakoni zili veseti godi, uzna, lubali malsiki football, kaki uni lubaimie knigi, boasalioni temnoti, novemesto et togo smog proiznesti tolko odno, posemut inisgo nos skazala, Elena usmenula, ustalo igorko, atiba us lizal, emun esego bilo odveti, ved togda on degist vitelno ne us lizal bay, togda dla nego sustvovali tolko contracti, dengi isobstevanoe ego, margarita postorno teverdila, tisseuse dan de la bolsego, sem semejna aretina, I Alexei povril, on du mal, ptos voboda es de la et egos kastlaivim, nos pusta god margarita us la cadrugomu milliard de rue, potom nakalis problemi ve compagnie, partneri predali, investori odvernulis. I kasdij vecher on vosvrazal save pustoch dom, gde bols ne palo vanilnim km eleni zvukale etij sme, teper ze sudba posadila e epramo naprotiv nego, vemest sdv uma malsikami, kotori mogli nazva ego papoj, Alexei ukradkoj nabludal za sinovami, artem okazalsa sumnimi lubopitnim, on postorno zadaval voprosi stuardesam i vochizalsa oblakami za oknom, Maxime bilspokojne, sereznij vezet glad delal ego stars sveoilet. Vekakoj tout moment artem uroni ligrusekneu mazinku, Alexei avtomatiseski podnole ei protanol malsiku, derzi, spasibo, siroko ulibnulsa rebenok, eta ulibka udarila pramove serdz, Elena zametila, kakizmenilos liko Alexea, ive pervisa vespolet ve e glaza melknula nezolost, abol, potomukto onatos ponimala, on degist vitelno nezonal, samolet venezapnotranulo, nakala turbulent nost, Maxime ispugano vesepilsa ve romain bezopasnosti. Ne duma, Alexei nakril malenkou la donce voej roukoj, vc normalno, sampion, eto prosto vos de, skoros zakonsitsa, malsik posmotrel na nego bolsimi glazami, apotom neozidano kreps salego palsi, iv etu secundu venutri Alexeak totu o concatelnos lomalos, ne sedelki, ne milioni, ne vlast, aimano eto malankij zest rebenkaz astavil ego pona, naskolko pustoj bilavesa ego zizn bez semi. Vesostav seisa polet Alexei poktin devigalsa, on sidel radom es sinovami, sluzali rasgovori ikuvteve oval stranius skastai boli, skasta, potomuk tove pervisam nogolet radom bililudi, kotori on ponasto avmu lubil, boli, potomuk to on propustil pervis agi malsikov, I pervislova, pervi bolezni, pervis trai pered temnotoj, on ne videl, kakoni rosli, ne derzal inaruka, ne bil radom, kogda oninus dalis veots. Iteper kasda a minuta radom es nimi kazala odnovremano podarkom inakazaniem, artem bistro perestal stesnasa, on pokazival, Alexe igruski, raskazival olubimi multfilmai bezostanovki zadaval voprosi, ati pravda osen bogatij, Elenas razuna murila, artem, no Alexei neozidano ulibnul save pervis a dolgo evrema, inogda bogatij, inogda net, a uteba ed sportivna amazina, bila, a posemu bila, Alexei tio usmenulsa. Potomukto asliskom bistro esdil, malsik rasmölsa takiskren, kto deiz neskolko pasazirov obernulis, Maxime ostavalsa ostoroznim, on fnimatel non abludal za Alexim, budto pital sapona, moznoli emu dovera, I Alexei ponimalego, dla rebenka on bil kuzim mussinoj, neozidano po avivsim saiz proslogo, novese izmenilos vovrema usina, stuardesa slukajno prolila sok na futbolku maxima, malsik smutil sai edvan rasplakalsa. Elena nakala bistro iskat salfetki, no Alexei spokojnos ne les seba dorogosh temnij pizza ki nakrilim patno, nisgo strasnogo, tako bivaet deiz uvezroli, Maxime udivleno posmotrel na nego, pravda, konekno, odnazdi a prolilkov pramo na osen vaznogo investora, ikto bilo, on vese ravno dalmnedengi, Maxime vedrog tio zasmölsa, pervij raza vespolet, I Elena zametila eto, ona molkas motrelana Alexea neskolko sekund, slovno vepervis a dolji godi videlan holodnogo milionra, a seloveka, kotori mon kogda tu bildo togo, kak vlasti dengi izmenili ego, kogda samolet nakal snizatsa, za oknami po avili soni londona, artem prizalsa kasteklu, mam, smotri, kak zvezdi, Elena ulibnula sinui ostorozno popravila emu volozi,
Alexei Nabludal zanimi TV oval, kak venutri razrastetsa pustota. Potomukto et a kartina dolzna bila bait kastu ego zizni. On dolzen bil si de radom es nimi veseti godi. Paul Pozadki pasaziri nakali sobira vezi. Alexei avtomatiseski veul semodan eleni, Ionas nakala otela vozrazi, no potom ustalo posvolila emu pomok. V aéroportu bilo sumno hymnogoludno. Ludi spesilica viodam, totus meulsa, totu rugalsa po telefonu. Nodla Alexea vesmir susilsa dotre selovek veperedinego. Uvioda ius zodal karnij bentley. Alexei napraxa. Perva amayesel udarila resko ibolezneno, unee et drugoj musina. On pokuf TV oval stranu ou revnost, otaponimal, pto davno poteral pravonanee. Voditel visel izmazini i uvazitelno kivnol Hélène. Dobrij večer, Elena Andrivna. On protan olej kluchi. Alexei udivleno namurilsa. Eto TVO amazina. Da, ti, sama vodis Bentley. Elena spokojno vestrotila ego vezet glad. Acto toba udivlaet. On zamolkal. Ona vesekda mektala zanimatsa architecturoj. No kogda oni bili zenati, Alexei liotma ivalsa. Eto prosto obi. Sereznim biznesom zanimausa. Teper emus talo stidno zasob steveni slova. A otkrila architecturnu compagnie ou de vagoda nazad, tios kazala Elena. Nasinala es malanki zakazov. Potom poavilis krupni prukti. Artem gordo vemesalsa. Mama stroit ogromni doma. Pravda? Alexei posmotrel nane epokti es vochizoniem. Elena slekka posala plekami. Okazalos, asilne, sem dumala. Eti slova bolno kolnuli ego. Potomuk to imano on kogda tous astavile epokuf TVova sobas la boj. Neskolko sekundoni molkali. Prolad nvete trepal volosi Eleni, adeti osem tous porili vozol mazini. Alexei smotrel nani hyponimal, esli sejika soni wedu, on snova ostanet saodin. Ina etora o konkatelno. Elena, ona medlano podnala glaza. Moznom ne uvide isnova. Ve vezet gladem gnovano po avila zazita. Alexei, a ne prosu prostimena. A zenau, pto zasluzil tevunenavist. No a tolko segodna uznal, pto humena et sinova. Ego golos vepervis amnogolet drognul. Pozaluista. Dajmne sans otabay poznakomitsa es nimi. Elena dolgo molkala. Ve pamati vese et sezili besoni nosi pol razvoda, slezi, straperet buduzim, odinose TVO vovrema bermanosti. Ona pomnila. Kak derzala novorosdeni bliznekov na rukai plakala o ustalosti, ponimaa, ptoradom nikogonet. No sejikas pered nej stoeluz no to samuvrenij mussina. Pered nej bil selovek, kotorij vepervi vigladel ponastoaz muslomlenim. Iimanove et au moment artem neozidano potan Alexea zarukav. Ati umizi grave football. Alexei rasterano ulibnulsa. Ransoumel. Togda priodi zavtrave park. Maes maximum igraem kasdou subotu. Maxime smuzeno opustil glaza, non vozrazil. Alexea perevatilo diani. On posmotrel na elenu. Ona zakrila glaza na sekundu, budto sport a samaes soboj. Apotom tios kazala. Zavtrave devenadkat. Guide park. Alexei ne srazu povrilu eslizanomu. Pravda. Etos en tolko de la detej, spokojno odvutila ona. Ne putai ego es sansom dlanas. On medlano kivnel. Aponimaou. No venutrin ego vepervis adolji godi po avilos kuv TVO, kotorogo on us nozodal. Nadezda. Artem radostno podprignul. Ura. Maxime VC et ses molkal, no pered tem kaksest ve mazinu, vedrug tios kazal. Poka, pap. Mirvokrug slovno zamer. Elena resko povernula kasinu, a Alexei zastil, ne vera sob steveni musam. Etobilo vesego odno slovo. Tio, Nelovko. Poktis lukajnoe. Nodla seloveka, kotorij neskolko kasov nazad deiz nzonalo susvovanis voi detej, onostalo vajne vese kontraktov, milionov hipobet ve ego zizni. Bentley medlano uol venoknoj London. Alexei ostal sasto a aéroporta podolodnim vetrom, ne zameka adosda. Vepervis am nogo leton ne du malo business, ne du malo danga, ne du malo reputachi. On du mal tolko otom, pto zavtrave devenadkat un ego budet sans uvides voi sinovej snova.